Hola, ¿qué tal? Soy Richie y esta vez en Así Suena les traigo a Jason Newsted. Nació en el año de 1963 y estuvo en Metallica desde el año 1986 hasta el año de 2001 y también en la banda Voivod desde el 2002 hasta el 2008 y estuvo en los discos de Metallica como el Unjustice for All, el Black Album, el Load y el Reload y el Garage Inc. Lo que se caracteriza de Jason Newsted es que toca con vitela y también su forma de hacer los coros con Metallica. Siempre hubo estas partes donde Jason Newsted hacía los coros y James lo dejaba que siga cantando, entonces a la gente le gustaba bastante, tenía bastante presencia en el escenario. Y podemos hablar sobre sus bajos, que tenía algunos de la marca Spector y de la marca Alembic, algunos otros bajos como Sadowski y también pedales como Sans Amp y el amplificador Ampeg SBT BR. Recientemente leí una nota donde Jason Newsted estaba vendiendo parte de sus bajos, parte de su equipo. De este bajo Alembic estaba vendiendo casi en $24,000. No se sabe si los tocó en algún concierto o los utilizó para grabarse. Así suena Jason Newsted. También tengo que decirles que luego de la muerte de Cliff Burton fue el reemplazo del bajista de Metallica, porque él se sabía todas las canciones y hicieron obviamente una audición y él quedó en esta audición. Y así suena Jason Newsted.